Пит-куҫӑма хӗретрӗ, хул-ҫурӑма вӑй кӗртрӗ. Ай улми, сад улми, садри сарӑ панулми. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сирӗн чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Чи хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам йышӑнсамӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир хамӑрӑн юратнӑ та ӑшпиллӗ, хитре те сӑпайлӑ аннене, Нина Федоровна Куликовӑна, 70 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр 1952 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Авша Килмен ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти пир-авӑр комбинатне ӗҫе вырнаҫнӑ. Унта мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 41 ҫул ытла вӑй хунӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн тав хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫнӗ. Халӗ Нина Федоровна 20 ҫул тивӗҫлӗ канура ӗнтӗ. Ҫулӗсене пӑхмасӑр халӗ те 17 ҫулхи пек вӑр-вар, тепӗр ҫамрӑкран ирттерет. Лара-тӑра пӗлмест, пахчинче темӗн тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерме ӗлкӗрет. Кӳршӗсем те тӗлӗнеҫҫӗ, ӑҫтан вӑй-хал тупатӑн теҫҫӗ. Чечек ӳстерме те кӑмӑллать вӑл. Хваттерӗнче те питӗ нумай чечек ӳсет. Ун пирки чи лайӑх сӑмахсем ҫеҫ калама пулать. Мӑшӑрӗпе вӗсем виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Наташа асли, Надя вӑталӑххи, Оля вара кӗҫӗнни. Соня, Даша, Арина, Ева Яна мӑнукӗсене питӗ хытӑ юратать, хисеплет. Вӗсем те кукамӑшне чӗререн хаклаҫҫӗ. Пӗрле выляҫҫӗ, май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ уйӑх та, ӑшӑ хӗвел те, санпа пурнӑҫ хаваслӑрах. Тайма пуҫ сана, аннеҫӗм, пире кун ҫути кӑтартнӑшӑн, пире юратса, савса, ачашласа ӳстернӗшӗн. Куҫ хупман каҫсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Яланах ҫумра пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫакӑ ҫуртӗнчере санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Эпир эс пуртан телейлӗ, вӑйлӑ та ҫирӗп. Ҫак юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр. Нихӑҫан та ан ватӑл, ан хурлан. Хальхи пекех маттур та ҫамрӑк пул. Татах та нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтар. Ан чирле, ан кулян. Эпир сана яланах пулӑшма хатӗр. Йышӑнса илсен пиртен юрӑ саламӗ. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. хаклама. Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратнӑ аннене кукамая асаннене Мария Ильинична Козловӑна хӗр чухнехи хушамачӗ Галкинӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл 1932 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1954 ҫулта ҫав районти Анат Тимеш ялне Никита Петрович Козлова качча тухнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса ултӑ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Виҫӗ ывӑл та виҫӗ хӗр. Аттепе анне мӗн ватӑличченех Правда колхозра вӑй хунӑ. Вӗсем ӗҫ ветеранӗсем. Шел пулин те Мария Ильиничнӑн мӑшӑрӗ 2000-мӗш ҫулта, ывӑлӗ 2010-мӗш ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Ҫӑмӑл пулмарӗ аннене. Ҫапах та анне пуҫ усса лармасть. Вӑл кил хушшинче те, пахчара та ӗҫлеме тӑрӑшать, чӑх-чӗп пӑхать. Мария Ильинична ачисемпе, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе чунтан савӑнать. Ачисем вӑтам тата аслӑ пӗлӳ илсе иккӗшӗ Мускавра, ыттисем Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ хуласенче вӑй хураҫҫӗ. Анне вара пурне те яланах тараватлӑн кӗтсе илет. Юратнӑ анне, кукамай, асанне. Эпир сана 90 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пире ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑшӑн, яланах пулӑшса тӑнӑшӑн тав тӑватпӑр. Пирӗншӗн эсӗ яланах чи лайӑх, чи илемлӗ анне, кукамай, асанне. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитӗр сан хавхалану. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Нина Ивановна Табуновӑна 70 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӗсем мӑшӑрӗпе Женя ывӑлне ӳстернӗ. Халӗ Никитӑпа Ксения мӑнукӗсем ӳсеҫҫӗ. Шел пулин те, 49 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ хыҫҫӑн мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Нина Ивановна тӑхӑр ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти 29-мӗш ача садӗнче тӑрӑшрӗ. 25 ҫул трикотаж фабрикинче ӗҫлерӗ. Унӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 41 ҫулпа танлашать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗҫне пӑрахмарӗ. Вӑл ал ӗҫ тума юратать, ҫыхма-ҫӗлеме, тӗрлеме кӑмӑллать, пахчара вӑй хурать, юрлама-ташлама та ӑста. Фольклор ушкӑнӗнче пултарулӑхӗпе халӑха савӑнтарать. Эпир Нина Ивановна Тубуновӑна 70 ҫулпа ӑшшӑн саламласа ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Юбилей саламийӗшӗн пирӗнтен чунтан-вартан кӗреке пек тулӑх пултӑр санӑн пурнӑҫу ялан. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем, кӳршӗсем Урай Макаҫ культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Сарнар ушкӑн. Турат ҫине ларса тухнӑ вӗҫен кайӑксем Чӗвӗлтетсе калаҫнисем каясси ҫинчен. Чӗпписем ҫунатланнӑ ҫула тухмалла. Ӑшӑ кунсем сивӗниччен вӗҫсе каймалла. Ай-вӑхӑт, вӑхӑт, тӗнчери хуҫа, вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Саксем ҫине ларса тухнӑ ватӑлнӑ ҫынсем шӑкӑлтатса калаҫнисем ачисем ҫинчен. Мӑнукӗсем ӳссе пыни хавхалантарать, ватлӑх хӑвӑрт ҫитсе тӑни пӑшӑрхантарать. Ай-вӑхӑт, тӗнчери хуҫа, вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Йывӑҫ курӑк сарӑхмасӑр ҫимӗҫ ҫитӗнмест. Кун иртмесӗр, каҫ иртмесӗр шурӑм пуҫ килмест. Килес-илме каяс-тесен пурнӑҫ ҫулӗсем. Уйрӑлнӑ чух маюхать-ши кӑмӑл шывӗсем. Ай, вӑхӑт, вӑхӑт, тӗнчере хуҫа. Вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Вӑл пурне те хӑварать хыҫа. Ай, вӑхӑт, вӑхӑт, тарават пулсам. Ырлӑх ыйтакансене ырлӑхне парсам. Сывлӑх ыйтакансене сывлӑхне парсам. Телей ыйтакансене телейне парсам. Ай, вӑхӑт, вӑхӑт, тарават пулсам. Хаклӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, тӑхлачӑна, Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Мария Павловна Герасимовӑна ҫывхарса килекен 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ӗмӗтленӗ ӗмӗтӳсене пурнӑҫлама вӑрӑм ӗмӗр, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх та ӑнӑҫу, кашни кунпа савӑнма савӑк кӑмӑл та телей сунатпӑр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке сӑна юратакан, хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, юлташ-пӗлӗшӗсен, тӑванусен хисепӗ санӑн чунна пӗрмай ӑшӑтса тӑччӑр. Куллен телей те савӑнӑҫ, хавхалану кӳччӗр. Эпир санра кулленех туйса тӑракан чун илемӗ, кӑмӑл пуянлӑхӗ, Вашаватлӑхпа тараватлӑх, ӗҫченлӗх, ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Мӗнпур ӗмӗт-тӗллеве пурнӑҫа кӗтӗр. Юрататпӑр сана, чунтан хисеплетпӗр. Паллӑ кунпа саламлатпӑр. Ҫутӑ кулӑ кӑна илемлеттӗр сӑнна. Таса сывлӑхлӑ пул, ӗмӗр савӑккӑн кул. Пултӑр ҫут телейлӗ санӑн кун-ҫул. Ӑшӑ салампа Яманчурел ялӗнче пурӑнакан тӑхлаҫу Валентина Ахматовна Петрова тата унӑн ҫемйи. Упӑсата сайӑрсассӑн тытӑнатӑп юрлама, Янӑравлӑ ҫепӗҫ сассӑм тыткӑнли кирек кама. Эх, ман пулас, кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман пулас, кашнинех ташлаттарать, кашнинех ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Упӑсата саяртасӑн ҫунат хушӑп чунӑма, Юрла пӗр-пӗрле хавасӑн янратса ҫак урама. Эх, ман пулас, кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман пулас, кашнинех ташлаттарать, кашнинех ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Упӑсата сайӑрсассӑн йӳле ярап туйӑма, Юрласа ывӑнсассӑн тытӑнари ташлама. Эх, ман купӑс кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман купӑс кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Эх, ман пулас, кашнинех юрлаттарать, кашнинех юрлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупар юрласан чун савӑнать. Эх, ман пулас, кашнине ташлаттарать, кашнине ташлаттарать. Пурте хытӑ алӑ ҫупӑр ташласан чун савӑнать. Хоп! Сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса Муркаш районӗнчи Ҫаран ҫырми ялӗнче пурӑнакан Зоя Петровнӑпа Геннадий Александрович Александровсене мӑшӑрланнӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Хаклӑ мӑшӑр 1972 ҫулхи авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Виҫӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, аслисене хисеплеме вӗрентнӗ. Зоя Петровна вӑтам шкул пӗтерсен хӑй ҫуралса ӳснӗ Мӑн Токшик ялӗнче фельдшер пунктӗнче 47 ҫул ӗҫленӗ. Геннадий Александрович мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван колхозра тракторист, комбайнер ӗҫӗнче вӑй хунӑ. Ӗҫе чунне парса тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн вӗсем Хисеп хучӗсене тата ӗҫ ветеран ятсене тивӗҫнӗ. Сирӗн ҫемье ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эсир пӗрле пуҫтарӑнсан яланах сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе хӑналатӑр. Эсир пурришӗн савӑнатпӑр, ырлӑх-сывлӑх тулли телей вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те алран ал тытӑнса утмалла пултӑр. Турӑ сире сывлӑх патӑр. Сире чунтан юрататпӑр, хисеплетпӗр. Аҫусен, мӑнукусен юратӑвӗ сирӗн пурнӑҫа татах та уҫса пытӑр. Сирӗнпе мухтанатпӑр. Пур йышпа, ылтӑн туйпа кӑмӑлтан саламлатпӑр. Ҫак юрӑ сире валли илемлӗ парне пултӑр. Хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Хӑрамарӑм тус тума ялти хӗре, Шухӑшларӑм хирти каҫ лӑпланмасть чӗрем. Чӑтаймарӑм уйӑх тулнӑ каҫхине, Мӑшӑрӑм пулсамччӗ терӗм эп савнине. Туй кӗрлерӗ вӑхӑтра ҫеҫ куҫсем, Ӗмӗр сакки сарлака тулли ӗмӗтсем. Алсене чиҫесси ялатрать венече чӗри. Атте-анне пиле мала ҫулана тӗрри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, синми юрату пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Ирхи шуҫӑм ҫутипеле вӑранам, Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса чуна эс уҫам. Юрату кӑвайчӗ сӳнмессе шанса, Пурӑнасчӗ яланах пӗрле савӑнса. Пӗтӗм пурлӑх ҫемье чысӗ юрату. Черемре вырнаҫрӗ сан асамлӑ яту. Мӗн тери телей савниҫӗм эс пурри. Ӗмӗр-ӗмӗрех упратӑр пире Турри. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату пучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Мӑшӑрӑм, мӑшӑр, ылтӑн кӗрен сар пучахӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, сӳнми юрату вучахӗ, мӑшӑрӑм, мӑшӑр, Турӑ панӑ пил сӑвапӗ, мӑшӑрӑм, шанчӑкӑм, ҫутӑ кунӑм эс телейӗм ман. Пирӗн анне Феофания Васильевна Волкова авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче сакӑрӑн пилӗк ҫул тутарать. Хамӑрӑн аннене кукамая юбилей ячӗпе илемлӗ юрӑпа саламласшӑн. Анне Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнать. Вӑл Ҫӗнӗ Ахпӳртри Василий Михайловичпа Александра Макаровна ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫемьере чӗкеҫӗнни, вунпӗрмӗш ача пулнӑ. Ашшӗ тата виҫӗ тетӗшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ чухне вӑл тӑватӑ ҫулта пулнӑ. Шел пулин те, пӗр тетӗшӗ фронтран таврӑнайман. Феофания Васильевна шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван ялти шкулта лаборантка пулса ӗҫленӗ. 1961 ҫулта Канашри медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 1964 ҫулта училище вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван ялта фельдшерпа акушер пунктӗнче фельдшер пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. 32 ҫул сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшнӑ. 29 ҫул тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ФАП заведующийӗнче вӑй хунӑ. Ялта нине Фоня аппа тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче нумай ҫынна вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу парса вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ. Кӑнтӑрла та, ҫӗрле те, ҫумӑр е ҫил-тӑвӑлра та ҫӗнӗ Ахпӳртри ҫынсене пулӑшу пама васканӑ. Тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн 1982 ҫулта Чӑваш Республикин сывлӑха сыхлас ӗҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята илме пултарнӑ. 1989 ҫулта ӗҫ ветеранӗ пулса тӑнӑ. Ялта анне хисеплӗ те сумлӑ ҫынсен йышӗнче. Унӑн тӗрлӗ награда нумай. 1997 ҫулта Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗн хисеплӗ гражданине ята панӑ. Анне кӳршӗсемпе килӗштерсе пурӑнать. Хӑйӗн мӑшӑрӗпе Владимир Ильичпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ пама пулӑшнӑ. Халӗ ӑна тӑватӑ мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ. Ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул ытама кӗрейми телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш нӑрне ларса кан. Чат-чат кӑна, чат кӑна, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, кӗрекене ларса кан. Вӗҫ-вӗҫ шӑпчӑк, вӗҫ шӑпчӑк, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, ҫӑка ҫине ларса кан. Чат-чат тӑхлач, чат тӑхлач, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, тӳшек ҫине выртса кан. Хисепе тивӗҫнӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑм ҫын сывлашса ырӑ-сывӑ пурӑнма ыйтатпӑр.